Ar yr wsys neu ydy Heath Bedstro. A Bedstro, achos stalwm, o pobl yn drewi. Oedden nhw'n golchi'n aml iawn, oedden nhw'n drewi. Felly oedden nhw eisiau rhoi rhywbeth yn y matras, oedden nhw'n arogl braf. Ac oedden nhw'n defnyddio hwn. Oedden nhw'n defnyddio hwn, arogl hyfryd ar hwn. Gwych am mwyn i mae o'n gyffredin iawn. Oedd hwn i'n mynd, a hwn di mynd drosodd chydig, ond ma, fel arfer, mae'n arogl hyfryd arno fo. Felly, Heath Bedstro ydy hwn. Mae yna un efo blodau melyn o'r enw Ladies Bedstro. So oedd nhw'n dweud bod y merched yn drewi mwy na'r dynion. Ond dwi'n meddwl mae dyn nath roed yr enw yna iddo fo, achos dwi'n meddwl bod dynion yn drewi mwy na merched, a bod yn onest. Ond os ydych chi erioed isio arogl hyfryd, rhowch hwn yn eich gwely, a byddwch chi'n iawn.